Okay guys, welcome back to my channel, Vidz TV Official. Guys, papasok na kami. Yan. Sumakit na tuloy ang tuhod ko. But, yan guys. Check-in free. I-check-in free. Yan guys, dito na kami sa gate 64. Yan, malapit lang naman pala guys. Yan. Ayan. WestJet po ang sasakyan po namin. Kaya yun. Anong seat natin, Dad? 64 DEF. Dade. It she'll show you there. 6 Echo. Hello. Hello. It's 64? Sorry? 64. This will say, 64? yeah. Our seat is 64? Yeah. Ayan guys, ano lang kami ng upuan namin. Sabit tayo. And you need wheelchair? To take over? Yes, I guess she needs Yeah? one. Yeah. Yeah, but do you need a wheelchair? Oh. Yan guys, dito kami ngayon nag-ano ng upuan namin. Nasa likuran daw kami. Kaya yan. Nasa puwitan. Wala namang 64 dito. Ano bang pinagsasabi mo? Yan guys. Nandito kami. Ako mismo sa pakpak. Nasa pakpak pala ako guys. Ayan. Na ano. Nasa kapakpakan. Okay ba yan? Ayan guys. Oh, diba? Dapat pinaano mo pala yung isang lagi. Bakit? Check. Pinano? Pina-check in mo. Free naman pala. Yan guys. Oh. Inano yung mabuti yung ano. Pag dun sa Vancouver, pag sinatitindi, pag-chicken natin mo, tatlo para yun. Ay di all the way to Davao na yan. Ay, huwag na. Isa rin. Dapat yung isa lang. Yung hindi. Inano nyo pa maayos yung ano. Yan guys oh. WestJet. Yan. Yan guys oh. Yung isang WestJet. Paano pa lang. Kararating lang guys. Yan. Kararating lang nung isa. Chance of a few bumps on initial climb out from Edmonton, but we do expect a mainly smooth flight once we reach our cruising altitude today.
Once we reach Vancouver, current temperature there right now 27 degrees under mainly clear skies and some very light. Yan, 27 degrees daw, guys. On the weather just prior to landing. In the meantime, you can Yeah. sit back, relax, and enjoy the flight. Thanks a lot. Okay, guys. Yan. Umaatras na kami. Yung isang WestJet. Ayan. Diba? Ang ganda nung ano yung ulap. Guys, tignan nyo yung ulap, oh. May napupuna ako doon. Yan. Yan. Puro WestJet yung nandito, guys. Ayan. Sakit sa tainga, guys. Kasi nandito ako sa pakpak. Kaya yan. Tignan nyo yung buwan. Nandun. Ayan. Guys. Yung Air Canada, guys. Yan. Tayo'y ano na, papunta na siya sa take-off area, like yung runway. Yan, guys. Dapat naka-seatbelt. Tignan nyo yung sunset. Mamaya. Yan ang sunset, guys. Yan. What a beautiful sunset. Yan, guys. Guys, so we're leaving the airport na. Nandito lang tayo ngayon sa runway. Ready to take off. Yan. Okay. Bye, Edmonton. See you soon, Manila. See you soon, Philippines pala. Of course, Davao. Ayan. Ayan. EIA. Ito ng Air Canada, guys. Air Canada. Tsaka WestJet. Ayan, mag-take off na tayo soon. Puro WestJet. Yun yung ano ng sunset reflection. Yan ang sinasabi. Yan, guys, ang sunset. Yan. Diba ang ganda? Yan ang sunset. Maano lang kasi makapal ang kwan ng bintana ng aeroplano. Guys, ready to take off na tayo. Yan. Bayad lang yan. Hindi ko makuha na yung pag-aangat na aeroplano. Handa na tayo sa take off natin, guys.
nasa wing side ako. Ayan. My God. Guys, kung naririnig nyo, yan, pataas na tayo. Take off. Pa-take off na tayo, guys. Ayan. Pa-take off na tayo. Take a deep breath. Ayan. Ayan, guys. Taas na tayo. Ayan. Guys, mga bahay. Ayan. Bye-bye Edmonton. See you Vancouver. Ayan, guys. Lilit ng bahay. Yun, mga bahay yan. Yun, mga bahay. Bahay. Nag-take off na tayo, guys. Ayan na tayo, guys. Nakalipad na rin. I mean, nakalipad na rin.